recuerdas, Rincón Casino presenta Super Bailazo del Día de los Enamorados. Viernes 11 de febrero, a partir de las 8 de la noche. Con los chulos, los Caminantes. No se pierda el gran evento de Labor Day en Wondrous Toyota de Alhambra. Este viernes, sábado, domingo y lunes. 30 años de historia. Superbailazos.com presenta sábado 12 de febrero en tu Hollywood Park Casino. El auténtico y original baile del amor y la amistad. En su primera parte llega AT&T Música Ya presenta a Elefante. Viernes 24 de septiembre en el House and Blues de Sunset. Elefante. ¿Y tú recuerdas esta canción? Mi vida eres tú. Sí, Rudy La Scala. ¿Qué será? Por primera vez este sábado 19 de febrero en tu Hollywood Park Casino. Tu corazón palpita, tus instintos de supervivencia están al tope. Te encuentras en medio de una batalla furiosa entre el dinosaurio de 35 pies de altura, T-Rex, y la octava maravilla del mundo, King Kong. Bienvenido a King Kong 360 3D, creado por Peter Jackson, la experiencia más grande de 3D en el mundo. Terrazas Entertainment presenta En concierto. directamente de Bolivia a los embajadores del folclor latinoamericano, los Carga. Mocedades en concierto. Aeroméxico y Éxitos 93.9 te invitan al concierto más emocionante de todos los tiempos. El legendario grupo español Mocedades. La cerveza Miller Jimmy Draft presenta tres grandes de la salsa: Rubén Blades, Ella era una chica plástica. Gilberto Santa Rosa y Tito Nieves. Jimmy Ramos.